Сёння ўжо нічога не нагадвае аб тым, што яшчэ год таму на гэтым месцы знаходзілася нафтабаза. Зараз тут ідзе ўзвядзенне самага маштабнага праекта ў Брэсцкай вобласці — заходняга абыходу Брэста. У гэтым годзе стаіць задача пабудаваць пуцеправод праз чыгуначнае палатно. Даўжыня аб'екта складзе 2,5 кіламетры, шырыня 30 метраў. Плюс будуць рэканструяваны прылягаючыя транспартныя развязкі. В данный момент работы ведутся на 12 опорах. Это отсюда до улицы Поплавского. По улице Поплавского ведутся работы по устройству буронабивных свай, вынос всех сетей, которые попадают под этот путепровод. На вялікай будоўлі зараз працуюць чатыры арганізацыі, звыш 150 чалавек. З вялікім энтузіязмам да будаўнікоў падчас суботніка далучыліся і кіраўніцтва абласной і гарадской выканаўчых улад, абласнога савета дэпутатаў. Фронт работ для іх быў вызначаны немалы. Кіраўнік вобласці Анатоль Ліс працаваў на першай апоры пуцеправода, прымаў бетон пад падпорную сценку. Бетоннымі работамі быў заняты і кіраўнік горада Аляксандр Рагачук. Яшчэ адзін працоўны ўчастак — вязанне арматуры. Работа на будоўлі заходняга абыходу літаральна кіпела. Этот объект очень значимый. Он не только для города Бреста значим, но, я считаю, для всей страны, так как он будет соединять погранпереход Варшавский мост с Козловичами, с выходом на Минск, на Республику Польша и на Песчатку. То есть очень удобно будет гражданам, которые пересекают нашу границу в разных направлениях. Поэтому это объект значимый. Второе, это, естественно, инвестиции, которые будут вложены в нашу область. Это объемы работ для строителей. И мы предполагаем, что стоимость вот первой очереди объекта была в пределах, я буду называть старых деньгах, это 350 миллиардов рублей. Ну а этот объект, он значительно сложнее, он будет, я думаю, в 2-2,5 раза дороже. Значнасць аб'екта усведамляюць усе, а таму кожны працуе з энтузіязмам, нягледзячы на холад і парывісты ветер. Хорошее, доброе настроение. Иногда выглядывает солнце, оно поднимает еще больше настроения. Выйдя из кабинета, мы почувствовали, насколько нелегок труд строителей сегодня. Вот. Но он очень важен и необходим, потому что то, что делается сегодня, это важно и для города Бреста, для ее жителей, и для наших гостей. Усяго ў Брэсцкай вобласці ўдзел у суботніку ўзялі звыш 430 тысяч чалавек. Плануецца зарабіць больш за 850 тысяч рублёў. Палова сродкаў адправіцца ў рэспубліканскую капілку, астатнія будуць накіраваны на аб'екты вобласці. Вы знаете, у нас очень много памятников. Мы в преддверии 9 мая, Дня Победы в Великой Отечественной войне, на благоустройство этих мест, также на подготовку оздоровительных детских лагерей. Нам необходимо в этом году еще завершить патриотический центр молодежный, который находится на территории Брестской крепости. Вот это основные объекты. Работы па добраўпарадкаванні розных аб'ектаў на Брэшчыне праходзяць ужо не адзін тыдзень. На раніцу 22 красавіка ў фонд суботніка ў вобласці ўжо было пералічана каля 300 тысяч рублёў. Людміла Салзіна, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».